Sawmnak ka ron sim ning maw? Sawmnak. CNA sung i lutmi kan Falam mi pawl kha nan rak suak thlu ṭul ning. Iang iang ti le cu tu hi a rei hlan ah kan ra cing ning ruangah CNDF pawl kha maw nanmah kha hmainortu dingah CNF pawl nih an lo hmang ding ti kha nan thei ṭul. Cu ruangah mah le mah kaa pawk hlan ah meithal thawn na rak suak the si le cu laksawng a lo pek ding maw? Kha CNA sung i lutmi hmuahhmuah kha ralbawi ta tampi nan um kha kan lo thei thluh. Thei lo ta nan ruat pang ni maw kha kan Falam mi pawl kha. Mi tangah nan um rero. An lo mawng rero mi si kha thei hngai u la. Maw ralbawi nan si rua kha duh tawn lo fial rero mi si kha maw. Cu rua kha ka sarzan vek tla nan um kha kan lo thei thlu ko. Cu ruangah a rei hlan ah ra suak thlu Falam mi pawl kha. Tu cun ni cu kha anmah karlak ah nan um kha le khui khua khui na an nan ra ti um thotho an lo nau tat thotho ding yang ra te le keimah nih a cu a tui cung ka nei thlu zo maw Malaysia khala. CNA sung i ralkap ṭuantu pawl nan zaten hramhram in suak uh, cawl uh. Ka lo sawm ngai, ka lo dil ngai. Kan khua butcam ah nan canter theh, tu ah inn le lo nei lo in kan um theh. Cuih a cangnak san cu Kalimiu ne i KKG timi pawl kom ihsin suak theh uh timi kha ka lo sawm duh. KKG pawl kom khi a ṭha maw nan ruat? A siatnak cu tampi ka rel lo ding nain suak uh ti kha dil ka duh. KKG sung i ralkap a burtu le a komtu pawl hmuahhmuah kha suak hram uh, ka miphunpi pawl, ka khuapi pawl, ka minampi pawl, zaangfah tein suak uh. Khana kom nawn hlah uh. Khana nan kom ringring lai asile kanmah hrangah nanmah kha atu san i nuclear asilole hyper bomb maw asilole rocket bomb atu missile bomb super harper timi pawl maw ballistic missile kan hrangah nan si cu ziaruang kan khua a hal thei i kan khua pawl vutcam a cang. KKG khongsong pawl khi zo thawn an peh zom i zo thawn i zo i thupek mi in an cangvaih timi nan thei lo ruangah suak theh uh, zaangfah tein suak theh uh. Cumi pawl kom hrimhrim ah tel nawn hlah uh timi ka miphunpi, ka khuapi, ka nampi pawl ka lo sawm hai. Nanmah ruangah nan kommi KKG i a lu pawl i ṭhat lo ruangah kan khua vutcam a cang timi hi ka lo theiter duh, ka lo sawm hai. Nanmah ruangah nanmah i himi burkhawm ah nan na nan tuan ruangah himi pawl kom ah nan tel ruangah an tuan dan le an kekarh dan le an thuthup an thuthup maw an thuthup pawl an thuthuk deuh pawl tel ding a si lo kom ding a si lo timi kha kan khua khan nan hmu ko. Pinkhung nan chawng Pidawta Tayakung Kalimiu tang thanglam muah maw miupai lam muah ziang ruangah khatin halral mi a si timi kha KKG pawl komnak khami ralkap burkhawm mipi ralkap KKG hrimhrim ihsin suak uh timi kha ka lo sawm duh. A sung thu kha CNA ihsin ukmi a si timi kha fiangte in ka lo sim duh. A thu la cipciar in cun ka sim lo ding nain Cuih ruangah kan khua kan ram kan neih le siah vutcam a cangnak si. Curuangah KKG pawl kom KKG ralkap sinak ihsin cawl the uh. Cumi lawngah khan mitha in kan lo hmu ve ding. Maw? Ziang ruangah nan kekarhnak le nan tuannak le a tlun lam ihsin thupeknak le nan bahu chuk kha thalo taktak mi a rak si. Kan khua kan ram kan neih kan siah mipi raltlan in luretnak ding nei loin kan um. Cumi kha nan theih dingah. in lo sawm duhnak a si. Cu ruangah cawl hram u, KKG pawl kom hna ke sin suak hram u. Cu lawng si loin CNA, CNF ralkap sung i umtu pawl hmuahhmuah khal cawl hram u, suak hram u. Kawl ralkap sung ihsin a suak thei lo vekin nanmah kha ralkap sungah a mik thawn nan suak a si le kan lo kap ding, kan lo that ding a ti. Nan suak thei nawn maw? Nan suak thei nawn lo cu. A sungthu te nan thei maw thei lo. Ralkap sung i ummi pawl nan mawh thluk rero khal kha khami si. A hmin menmen ah Kawl ralkap kan do ding i Min Aung Hlaing kan do ding a ti. Nan do maw nan do lo pi nan thatmi cu Matupi minung si. Nan domi cu Matupi mipi ralkap, Mindat mipi ralkap, Tedim mipi ralkap, Tedim ram humhimtu pawl, Falam ram humhimtu pawl, Falam mi, Falam mi le sa, Falam ram le duhdawttu pawl si. Nan do nan that. Min Aung Hlaing ralkap te nan do ngaingai maw si? Nan do lo pi. Curuangah ka miphunpi, ka nampi, ka khuapi pawl hramhram in KKG pawlkom ralkap le CNA pawlkom ralkap ihsin cawl hram u, suak hram u. Nanmah kha kanmah hrangah missile nan si. Kan hrangah rocket, RPG, bom maw bom thalo nan si. Ti cu fiang tein kan lo sim duh. Kan tuar, kan cem, kan thi, kan liam, kan rilrawng, kan tihal. Ziang ruangah nanmah himi pawl kom hi nan thei lo ruangah himi sungah nan tuan ruangah nanmah kha carek in a rak hmang timi kha thei ringring u. Nan domi Kawl ralkap umnak sakhan nan do dah maw? Nan do dah lo pi. Khua ihsin nan vun cai nan vun cai i Kawl ralkap pawl nan cai i kan khua pawl an hal sak the nan tlan hlo i cumi ruahnak pektu a lu a nar pawl kha mi thalo an si cu mi thluachuah mi a si lo cu. Cumi kha nan thei dingah ziang ruangah nanmah kha a liamcia caan ah khan ka lo sim ralkap sungah letchih rori na tuan lai. Dr. Ngun Cung Lian a um, Van Thio a um, Dr. Muh Thang a um, NUG ah Sakhong a um, Dr. Sasa a um, CNA ralbawi ah Solomon a um, Chinland Council sungah Pu Ying Cung a um, Sui Khar a um. Cumi karlak ihsin rawl suannak ding i meitik mi nan si kha. Maw? Kawl ralkap karlak ah mipi lakah CNA karlak ah khati caang re ro i nanmah kha mi thatnak ding, mi velhnak ding, mi tuainak ding, mi sitnak ding, mi thongnak ding, mi hremnak ding ah a hmang rero mi nan si. Cu ruangah KKG pawlkom sung i ralkap, CNA sung i ralkap a tuantu ka miphunpi, ka khuapi, ka minampi pawl zaangfah tein cawl hram u, suak hram u, nan nan kut nan ke caang nawn hlah u timi kha zaangfah kan lo dil. Kan mipi nih, kan khuami nih, kan minam nih mitthli tlak in ho kho kan zoh ringring. Nanmah hi khatin a hmang rero mi nan si. Nan pu pawl nan lu ihsin thupektu pawl kha mi thalo lawnglawng an si. Mah le mi that ding, mah le mi hrem ding, mah le khua le ram hal ding i a lo fial mi nan si timi kha tuni tu sun ah fiang thlang u. Zozo khalin himi in ser sak hram u. Ka pa khalin a tuar, ka pate khalin a tuar. Tu ah inn le lo ka nei nawn lo. Ka inn ka lo pungah vutcam ah a cang. Thu hlah ka kan rero ka kan rero tikah khi a tlun lampi ihsin thupekmi KKG tlun ihsin thuneihtu a um lai. KKG pawl kom pawl nanmah ruangah si a thok pek ah kan thei lo i kan tang i sumpai hman kan pek awk rero. Hramhram in himi pawl kom ihsin a tang rihtu le a um lai pawl zaangfah in cawl hram u, suak hram u. Nanmah ruangah kan khua vutcam a cang, kan neih le siah hmuahhmuah vutcam a cang. Minung hmuahhmuah tuni ah luretnak ding nei loin raltlan in kan um theh. Khi lam ihsin thupekmi a rak si. Nanmah ruangah tuni ah ka khuapi pawl tampi nan um. KKG pawl kom sungah, CNA pawl kom sungah nanmah hi kanmah thattu ding nan si, kan khua le kan ram le kan neih le sia chuahtu nan si. Cucu mawhthluk in nanmah kha re, rel siat in le nanmah kha dosal duh i ka sim si lo maw? Zaangfah tein nan hnaṭuan ihsin cawl u, suak u timi kha kan dil sawn si. A hlan ah kan thei lo ruangah a si. Nan thei lo, kan thei lo. Cu ruangah mi tu ka tah thimmi bawhlung si ta. Kan zoh rero i nannih cu nan mit hlatpi nan mu nawn lo, nan hna a pit theh zo, nan mit a molhter theh zo, hlatpi nan hmu lo. Kannih cun khuitawk mun zakip ihsin thu hla kan thei i online mun zakip ihsin kan zoh i kan ngai i kan thei i a feh dan, a tuah dan, ziangtinkim khan nanmah nak i kau in kan mit kan meng a si. Curuangah nannih cu meithal a pek men i duhduh i a fial i khui nah man khan nan thleng lo, khui khal nan thei lo i fialmi paohpaoh nan tuah rero men kha nanmah fialtu pawl le nanmah tlu nih aana suah rerotu pawl khi mitha maw nan ruat? Min Aung Hlaing thawn ziang hman a danglam lo maw? Min Aung Hlaing thawn ziang hman a danglam lo. Anmah luatnak ding le anmah a fale pawl ramdang i tlawngkai theinak dingah nanmah kha fan hawlnak dingah meithal pek i mi kap ter i mah le khua hal ter i mah le khua fan hawlnak ding i maw ziang kan ti tetti a piak ro men mi a si cu maw? Curuangah CNA pawl kom sungah KKG pawl kom sungah ralkap a tuantu ka miphunpi, ka khuapi, ka minampi, ka miphunpi pawl hramhram in zaangfah tein cawl hram u. Zaangfah tein cangvaih nawn hlah u.